de nuestra forma de rocas, de arrecifes, y de esplendorosas piedras que piensan quietas y tranquilas. Somos tierra, de lodo y oro están hechos nuestros cuerpos, y de cal y canto nuestros huesos. En las aguas del cielo que al atardecer se juntan con las aguas de la tierra, pastan nuestros bisontes negros anunciando tormenta. Los dibujamos en las rocas donde nos refugiamos. Cuando el mar soberbio o el huracán arrasan nuestras tiendas de nómadas, y dibujándolos, guiamos los rebaños hacia donde puedan servirnos de alimento.
protección de pelo, desnudo, sin garras ni colmillos. Condenado a ser inteligente y a distinguir rama de rama, hoja de hoja, y un fruto comible de un envenenado. Y sin embargo, vives en cada uno de nosotros. Ahora no cazamos, matamos por gusto y devoramos vivos a los otros.